ตอนนั้นKSA เห็นเป็นมีเดียคอร์เตตรงพันตองเซกอดเก็บผัดแตงเป็นนังเคเลปอนเทกพอดมีเดียคอร์เตตรงพันเก็บเจงซีโจโรปะเจอร์ล้อนอนนิลตุมเพรสมิดเก็บผัดนังก็อาลัมเทนอนเพรสมิดเก็บผัดนังก็อาลัมเทบังเคอินุตอังคูร์เก็บบางเวมุนิดอาลังจอยนี่สิลาโซเพรสมิดเก็บผัดปนล้ออาเทอาลังอินุนุดบางkarbi khai karbi along ria pharman ko pitong ke matha lo ni along tin amat kachi jog don amen anta irset lo rihu ko amen anta alang bang ke chelong set lo sipini sainik school alam thepen KSA phan alang jume juno karbok hala so pu thak pensi labang so press meet phalo pini alang kipo bangke sainik school nangkele along karbi lo charlie asong jesmet pet lamding road nili memthang office pen lo nili tum sainik school along kachidon dun la so joine pen alang bangke KSA aphan ke boycott ni pusa alang ka kipudo KSA aphan boycott ni alang kumat lo kaninje sainik school long kachidon dun sainik school nang ele long kachidon dun pen kachidon la so kachidon no pharman alang KSA aphan boycott ni pu konat right lo alang kipu konat pe right lo alang KSA foundation kar bok kipu alang bangke sainik school bulute non itum chini lo antin da chini lo sainik school bangke non same langso longsi inghana phule pulong bangke sainik school kimpon po pulam la so dim bulute ilitum anutin da chini lo hala dak bangke lake inglong aludet penisi valley long sidolo lage rongar ei polong si dolo hala sodim ke adim ta mesen adim ta mitlang meo sodim long ke niltum thekdam long ke dam pen ke thekdam long pulote hala dak bangke inghana phule arat along lele kithi bor i boy kali hala dak bangke sainik school ki kemia phan bang hala dak ke chinthong ronghang cooperative farming society Chintong Ronghang Cooperative Farming Society alang litung ke 3000 bighas long le pata do alam sikulo la sodium long pen ke thong teron ex can KLNLF ex general secretary alang hin pen bangke penangana area ke alang robor etang lo hala so robor ke etang anta alang bangke nonge lake kaching thura sailo pot pen school pinak lo pot si la nilong le rabar ke anta lang bangke kachi hodai long se lang ge ready lo apa sida ke rong la Kursing Timung rat phan pamang hu thap lada Kursing Timung rat phan ke than thap hala bangke ton nei pusin tum karbi lo chalia song hin pen pung tung athe non pen le la so long le ge kerai gali lage ningkan thongke ba prang mesi la so long le ma long le bangke Chintong Ronghang Cooperative farming society halang litum ke 30 years back 30 years aprang masi la solong le pata kahoma hala so pensi la tunge long le pata do pen la tunge chekroi sar pensi la tunge non school of harmony ke pegi bolam ke la tunge chekroi sar la so prang da la sona development nang le do ala so area long so prang da la sona development nang le do hala da ke subdivision ki mi pu ta lang tunge la so dim la so long le long mat ke hala so ta la tung ka chedon tang lo chekroi tang khula so ke la son lam ki klang kle sita non sainik school pu penamat non lai Kursing Timung tumai hui ke than thap pamang hu thap penama si rat tum bangke hada bangke penan ke ka chikroi creation do kolo sita la so prang ke cheng si ke sainik school nang ke le alam abang ke ilitum thegon long lo sainik school nang le rock pen ilitum thegon long ke da ke CM sarphan nang kachuru rong asor gang burat men chenglok penana rat hada ge samilang suarat tum CM sar long ke wang pen nang kachuru halagel tum thenglong pe mi sita nona phi an bangke copy pen lo ne lasona lam ke nang klang den nona alang Kursing Timung kaning je pulote alang ge puke kaprega dim biam thektheda loma polam se kaning je kaprega dim ha bihari bengali dum ke do dim biam thektheda loma polam se kaning je sita itum theglong bangke hada theglong bangke iltumal dak CM Dr. Tuduram Longhang tim kar biang lo tum
ha Nagaland border eviction ke dam hut ta me latum abang ke piloge kipudun ada eviction ka sai claim ke der ni apolo eviction dat chok chik po se latum da hala sota kipu si latum ke isi reactionary force lo la sini puntung lo si la Kursing Timung KSA aphan condemn lage alang ke chok che tactic ke matha ban sai lang ka ninje lo Kursing Timung si ke chok che tactic lo athe karbi anglong kaching thur along ke alang ke langun e binong ka dage samai lang su arat ada inghana phule arat tum ching thur dana low tech dana po alang ka phere ban si la so dim ke bilong le pasal lang ka ninje lo la so mislead bang ke ton ni sini tum kar bilo chal ya song ban pung tung athe Theklong pemelo halda ke non ke sainik school itum theklong ya kapre dim ta sainik school e dolo Golpara long Assam tami Golpara long dolo Golpara long itum non mithang matami hada visit pen lang nami hada ke army tum si pleng chong lo ma army tum si ke dam pak hada Golpara rat pancholang rem lap si hada sorong ro so si ekdom pado lo ma halahai bangke lake itum julong lepin lang theklong lepin lang Golpara long lason ke man bage theklong lepin lang julong lepin lang lasi non sitame dag rong ar e long sitame inghana phule long sitame lason kashimani laso lam ke ave las hada ke kaching thura sai se theklong ko halda ga area long sitame iltum hala adung arai long sitame dukan daro nangke bat pen hada adung arai long sitame homestay kado we ke chicken pen iltum income isia source ta long nun populang ke lage theklong pe mel kachileng ato wars me lage tum ka puni kachilar ke dupo lage theklong pe mel pen itu nuten sedame itum chini nai bangke Karbi Anglong asitin development nangkele long sedame elitum ke deng duni ke itum responsible lo lagi deng dun vek nang po example jongsi ne hemlong sedame government pen jongsi ne phan jongsi nang hemlong ke nitum government pen nang phan hem nang kimpi po sarkar pen nang phan ring nang hutpi po bolote o ring bangke nang nelu ring ke nang pidat lo polote ni ke hem chikim thai vedat po ni khiti choklem thai vedat po ni chomu vedat po choklem thai vedat po pule pulo polote ki jun lang ya vedat po konalo ne hu konane arlok silang cho som nang ko ke si non sidame etum theklong bangke lake rong ar arat sidame mathani bangke halada ke non ke hada ke habit sido ang parda la chimthong ronghang cooperative la society tum farming society tum alang litung ke longle pota dowe pasi alang litung ke pek popolong mangke anutin setame badha dun de der ni posini puntung si la Kursing Timung KSA aphan condemn puchot kali si alang bangke KSA aphan ke boycott ni pu laso kipu bangke lage alang se ke chok che tactic lo pen Kursing Timung phasi boycott ni posi karbilo charla song hin pen pungtung athe along tin asitin long sedame Kursing Timung bangke che jok dun ang pen kipu dun to ake chok long ta ke chok che pu ke than bor I hala bangke itu manutin sedame thek prong lo pina posi Kursing aphan ke karbi solang do arat an sedame alang phan ke boycott nang posi niltum karbilo charla song hin pen podun tum pen iltum chinia bangke non ke sainik school lo god no iltum university semi full fledged naman po non medical college dotang lo pena kapre institution lo setame itum nang bat bom sang sidolo karbiang long kaching thura sai sin nang bat bom lo non itum theklong ke itum difu long setame flyover ta non kim rang pon bom lo daktar la ke tang ya long sidolo pencheng lo asitin infrastructure develop lab lo polote infrastructure itum kaching thur dolo polote iltum arnisi hemprek long le prang setame lahai kaching thur along asitin sontin hemprek long le prang setame kaching thur long ana bangke kopi asai amo si karbiang long perman nangke tang ma nangke le ma hala an bangke karbia rat tum setame chodeng do nang po posini lihin pen chuning ri pen pini a press meet pan setan chol kamu nang dikit pula ara tung long le am thang tum long le jong bu ke ave bu ma to ma ada mage rong asor tum kacheple hala bang chine setal ni tum dampen hada ke chengki chathana long pelote la tum non 23 ani bangke non ke wangji nangke le yi to 13 non nangli 13 23 kali 23 kali non nangli 13 ani bangke tum rong arat pen ba la cooperative la society tum pen even Karbiang Autonomous Council speaker along litum hin pen latum haladak sport long dam pen haladak si latum boundary ke chechol po pulam si laiklang
Sudah tekan. ये 3000 बिघास दो पसेला तुंगी पु फार्मिंग सोसाइटी पेन सैनिक स्कूल तुमगे 500 बिघास सिनांग चाहिए लसी 500 बिघास के ला 3000 बिघास पेन 500 बिघास बंके सैनिक स्कूल फन पीपो बसी आला फार्मिंग सोसाइटी तुमके कचिचा अच्छा नॉन तुम सैनिक स्कूल नॉन एजुकेशन सिंग ओपोस होती समान नाली तुम कैसे द नॉन ना सो इतना सैनिक स्कूल एक ऑफेंस सिंग ओपोस मोना किम रंग लो पुरान के नाली तुम पार्ट ग्रेड लेवल फोर ग्रेड फन सो कचुमा ला पसंद इल्तुम करबिलो चार्ले सॉन्ग अहिन पेन बंके नॉन मार्के फर्स्ट बंके इल्तुम हन सरकार नंग पिलो पत्सी ला बंके इल्तुम देंगदुन पप्रांग नंगपो a dengdun pen ilitum kopima arlo kaching waini arlo pima claim na yan bangke ilitum hala so demand non third grade fourth grade sakuri pen chenglo alda kapre admission ongdung students itum farman sinang thik pini pen chenglo kado ve bangke lage mo ke wangjar ni bangke karbilo charlia song hin pen la bangke carbon autonomous council fund busami assam government fund busami ba kapre ga long sitami niltum la bangke niltum chingki chethan pen la bangke pachul bantu